Herkese merhabalar. Bu videoda Excel'de fonksiyon kullanarak çeyrek dönemleri getirmeyi anlatacağım. Eleman fonksiyonunu kullanacağız. Bir de ay fonksiyonunu kullanacağız. İngilizce Excel kullananlar için choose ve mount fonksiyonları olarak geçiyor. Yeni bir fonksiyon değil bunlar. Yani Excel 2010 ve daha önceki versiyonlarda da var. Excel 365'te zaten kullanılıyor. Şöyle basit bir örnek yapacağım zaten. Hemen anlayacaksınız. Şimdi şurayı silelim. Şimdi burada tarih sütunum var. Burada da çeyrek dönemleri getirmek istiyorum. Yani bir yılda kaç çeyrek dönem var? 4. Fonksiyonumuz basit aslında. Eşittir eleman. İngilizce kullananlar için tekrar söylüyorum. Choose fonksiyonu. Ve ay fonksiyonlarını iç içe kullanacağız. Burada bir parantez daha açıyorum. Ay fonksiyonunu girdim. Ne soruyor bana? A2 hücresini seçiyorum. Tarih bilgimi yer aldığı hücreyi kapattım. Noktalı virgül. Şimdi eleman fonksiyonuna geçeyim tekrar. Eleman fonksiyonu bir dizideki, bir tablodaki dataları seçer. İsteğinize göre kullanırsınız. Onunla ilgili videom var mı tam hatırlayamadım ama onunla ilgili ayrıca bir video çekerim. Daha detaylı anlatırım. Genel olarak basit bir fonksiyon aslında. Mesela düşey arada sadece sağa doğru arama yapabiliyorsunuz ya. Düşey ara ve eleman fonksiyonlarını kullanarak düşey arayı sola doğru arama yaparak da kullanabiliyorsunuz. Bakarım ben kendi YouTube kanalıma varsa onun da linkini info olarak eklerim bu videonun şu köşesinde i diye bir bölüm çıkıyor. Info yani aşağıdaki yorum kısmının altında link olarak tıkladığınız zaman onu da izleyebilirsiniz. Neyse. Şimdi 4 çeyrek var dedik. O yüzden ne yapacağız? 12 tane değer gireceğiz. İşte nokta virgül 1 dedik. Burada Ocak ayına giriyorum şimdi. Ocak ayında 01 olduğu için Ocak ayı 3 tane yani Ocak ayında Ocak, Şubat, Mart daha doğrusu temsilen 3 adet 1'i giriyorum burada. Bu ne demek? Birinci çeyrek yani. Ocak birinci çeyrek, Şubat birinci çeyrek, Mart birinci çeyrek anlamında. Noktalı virgül. Nisan, Mayıs, Haziran içinde 2'yi giriyorum. 2, 2, 2. Noktalı virgül. Temmuz, Ağustos, Eylül içinde 3 giriyorum. 3, 3, 3. Noktalı virgül. Ekim, Kasım, Aralık içinde 4, 4, 4 giriyor. Parantezimizi kapatıyoruz. Enter diyorum. Evet. Tabii aşağı doğru çekmem gerekiyor. 365 fonksiyon olmadığı için dinamik değil. Şurayı da olgu yok diyelim. Evet. Bakalım. Ocak, Şubat, Mart. Bakın. Birinci çeyrek. Nisan, Mayıs, Haziran. İkinci çeyrek. Temmuz, Ağustos, Eylül. Üçüncü çeyrek. Ekim, Kasım, Aralık'ta dördüncü çeyrek olarak sıralandı. Mesela şuranın tarihini değiştirelim. Şurayı 1.11 yapalım. Bakın dördüncü çeyrek olarak güncelleniyor. Şimdi bu basit bir örnek aslında. Bu pivot tablolarda da şöyle bir şey var. Onu da hatırlatayım. Mesela pivot tablonuz var. Bundan pivot tablo oluşturdunuz diyelim ki. Şöyle bir şey geldi. Şu alan listesini göster diyelim. Yani böyle bir pivot tablo oluşturdunuz diyelim ki. Öncelikle şurada grubu çöz diyeyim. Şunu da tarih üresini kaldır diyeyim.
Şöyle geri al diyeyim. Şimdi şurada gruplandır seçeneği var bakın. Gruplandır seçeneği bize zaman fonksiyonları ile ilgili işte çeyrek dönem gruplandır, yıl olarak gruplandır gibi seçenekler veriyor. Şimdi ben burada tekrar şu grubu çöz diyeyim. Şimdi ben mesela bu tarihlerde benim şu tablomda işte tarihler şu şekilde ya. Ben bunları böyle tarihler anlamında değil de yine demin yaptığım gibi çeyrek olarak toplamlarını görmek istiyorum diyelim ki. Pivot tabloda böyle bir özellik var. Şöyle gruplandır diyorsunuz. Burada mesela çeyrek ve ay olarak gruplandırabiliyorsunuz ya da çeyrek ve yıl olarak gruplandırabiliyorsunuz. Mesela ben çeyrek ve ay olarak gruplandırayım şunu, tamam diyeyim. Bakın birinci çeyrek işte Eylül, Ekim, Kasım, Aralık gibi. Tekrar gruplandır diyeyim. Çeyrek ve yıl olarak gruplandıralım mesela. Buradan seçmeniz gerekiyor onları şöyle tek tek zaten. Evet, 2023'ün birinci çeyreği, aslında çeyrek ve yıl olarak gruplandırmak daha mantıklı. Birinci çeyrekteki Can Berber'in satışları, işte ikinci çeyrekteki satışları gibi gibi. Yani burada da böyle bir özellik var, onu da hatırlatayım istedim. Bir de daha önce videosunu çektiğim bir çeyrek dönem satışları var. Yani yine böyle çeyrek dönem raporlamalarına ihtiyaç duyarsanız bunu da kullanabilirsiniz. Bunun videosunu çekmişim. Onu da kanaldan ulaşabilirsiniz benim. Veya YouTube'a yazıp başka kaynaklardan da faydalanabilirsiniz. Şimdi bunu tek tek anlatmayacağım da burada da yine çeyrek dönem satışları pivot tablonun bir alternatifi olarak çokey say, çokey topla fonksiyonlarını kullanarak, şurada da yardımcı olarak eğer ve ay fonksiyonlarını iç içe kullanarak yine çeyrek dönem satışlarını, ortalamalarını bulmak için bunu da kullanabilirsiniz. Başka söyleyeceğim şey kalmadı. Umarım faydalı olur çalışmalarınızda, raporlarınızda. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.